nin Bicolandia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Kuya, kuya, hindi ka na. Bawas tao dyan sa ano? Bawas tao sa Bawas tao sa taas. Sa taas. Bawas tao. Crowded na dyan sa tulay. Sige. Tama na muna po. Tama na muna po. Tama na muna po. Hindi lang muna po, hindi. Kayo magsabay. Pundo, pundo, pundo. Pundo muna po, pundo muna. Ay, tulay. Ingatan ta po ang tulay. Maluya na ang tulay ta. Dai na po magdiretso. Tipo na lang po dito sa may. Babae po papasa. Pipilig-pilig na pati pa sa Harapan din po. Bawas po kayo ng tao. Si mga nag-aaral po. Siguro nahiling nindo. So, kadakul po yung nagadan sa tulay na ini, nagigaba. So, para po sa katangay lang kasi nagkalag, dinutom po natin sila ning paipi. Makanta kita. An kapahingaloan na dai kasagkoran, itao mo saiya, Kagurangnan, asin magbangraw saiya an liwanag na dai kataposan. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pag-omawon an Dios, satuyang Ama, na nagbuhay ki Jesu-Cristo sa mga gadan, pag-omawon an Dios sagkod pa man. Pag-omawon an Dios sagkod pa man. Mga tugang, tiripon kita ngunyan para ipangibi an satuyang mga tugang na idto na sa kapahingaloan na daing kasagkoran. Nagadan sinda sa kaibahan ni Jesu-Cristong Kagurangnan, na nagadan asin nabuhay liwat, asin linigan si kan saindang mga kasalan. Mamibi kita na akoon logod sinda nin Dios sa kaibahan kan mga santos sa langit. Hinanyugon po niyato an mga babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai nindo aram na kita mga binunyagan ni Cristo Jesus, binunyagan man sa saiyang kagadanan? Kaya ini Ipamibi nindo an kalag satuyang mga tugang. Santa Catalina. Ipamibi nindo an kalag satuyang mga tugang. San Pedro Bautista. Ipamibi nindo an kalag satuyang mga tugang. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi nindo an kalag satuyang mga tugang. San Pedro Calungsod. Ipamibi nindo an kalag satuyang mga tugang. Santos nin Dios. Ipamibi nindo an kalag satuyang mga tugang. Cristo, patawadan an saindang mga kasalan. Cristo, giromdoman karahayan an saindang naginibo. Cristo, akoa sinda sa buhay na daing kasagkoran. Kagurangnan, maherak. Cristo, ranga an gabos na nagmomondo. Kagurangnan, maherak. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak. Cristo, maherak ka. Cristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Natukdoan kan mga nakakaligtas na lugod, sa pinatoon kan Dios na pagalian, nangas kitang mag-awit. Gabos kita. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga, siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa pasugot, kundi agawa kami sa maraot. Dai mo sana yumahan nin pagkaherak an gabos na kami saimo may paglaom. Maherak ka sa imong mga sorogoon. Biniyaan ninda an buhay na ini nagtutubod sa saimong ngaran. Mabilang malugod sinda sa kaibahan kan saimong mga santos sagkod pa man. Ini inaagad mi huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasainda an kapahingaloan na daing kasagkoran. Sa liwanag nin saimong kamurawayan. Mapasainda an matulinong na kapahingaloan. Amen. Sa pagpaherak mo, mahal na Diyos, sa gabos sa kalag, asin sa gabos sa kalag, matulinong na kapahingaloan. Amen. Amen. Asin bendisyunan kita nin Diyos Makakamhan, sa ngaran ng Ama, at Espiritu Santo. Amen. Siisay man na nabubuhay sa sadiri lamang. Daing siisay man an nagagadan para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Gabos.